zuqc duqv gorngv gorngv se heuc dongh wuov deix yungz gu'nguaaz mienh wuov mingh tengx mangc gaax wuov Hipv^lu mienh yungz gu'nguaaz naaiv haaix nor se duqv dorn lorh daix guangc, duqv sieqv lorh liouh maengc hnangv nor. Wuov deix yungz gu'nguaaz mienh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei zeix mi'aqv. Se la'hipv loh mienh se yungz gu'nguaaz siepv haic. Ih zanc ninh mbuo yungz gu'nguaaz siepv haic ninh gorngv. Se hnangv naaic nor gorngv liuz se buatc wuov Mose laac se ninh wuov yungz duqv dorn daaih yietc nzueic liuz ninh dorh yungz gu'nguaaz nyei maa ninh zieqv nor ndaan daaih mingh bungx wuov naa ndaaih, bun wuov mangc ziangx wuov hungh sieqv ninh wuov ndaaih ninh nzaaux sin ninh wuov ninh bungx wuov dauh gu'nguaaz zaangh jienv ndaan nor bungx jienv mingh, mingh taux hungh sieqv nzaaux sin wuov buatc norm ndaan wuov koi mangc buatc maaih dauh gu'nguaaz zorqv daaih gorngv tiux mingh lorz wuov gu'nguaaz nyei maa se wuov, naaic gaax meih oix nyei fai oix wuov yie heuc meih tengx yie goux mv dauh gu'nguaaz maaih mbu'ziex gong-zinh fai yie bun nor. Mv baac ninh mbuo liuc leiz ziangx lorqc, Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx bun mv daic dauh Mose laac benx yietc dauh gu'nguaaz mienh, bun ninh hlo daaih liuz yiem wuov zoux hungh sieqv ninh hoqc duqv I^yipv Deic-Bung nyei cong-mengh ziangx nzengc. Ziangx nzengc liuz wuov ninh aengx ninh mv oix zoux hungh sieqv, ninh yaac mv oix zoux wuov hungh diex, ninh biaux cuotv daaih zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Tin-Hungh benx heuc ninh zoux douc waac mienh, oix zuqc dorh wuov I^saa^laa^en Mienh cuotv wuov I^yipv Deic-Bung naaic nor. Ninh se aengx zoux douc waac mienh, ninh aengx tengx Tin-Hungh douc waac naaiv. Naaic wuov dongh wuov gorngv ninh zoux gauh henv huaav-nyinc waac. Naaic se yie oix gorngv deix Tin-Hungh nyei gouv se duqv laaic waac. Ninh se I^yipv Deic-Bung nyei mienh wuov zoux wuov huaav-nyinc guaengx biaav mbiaac njiec ndau, ninh Mose nyei ziouc benx wuov naang daaih aengx nyorqv wuov I^yipv Mienh nyei wuov ga'naaiv naang mingh. I^yipv Mienh nyei huaav-nyinc zoux mv hingh Mose nyei weic zuqc Tin-Hungh bun. Da'laanh liuz ninh I^saa^laa^en Mienh wuov yiem wuov I^yipv Deic-Bung zoux nouh koux weic wuov nyungc wuov, zoux nouh koux weic oix zuqc I^yipv Mienh laaix hoic ninh mbuo zoux nouh koux, heuc Mose oix zuqc mingh dorh deix mienh cuotv nyungc wuov. Liuz wuov I^yipv nyei hungh diex wuov hnyouv ngaengc mv bun laaix wuov I^saa^laa^en Mienh zoux oix zuqc tengx mbuo zoux nouh nyungc wuov. Tin-Hungh oix bun dauh douc waac mienh mingh dorh ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic bun wuov ninh mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh nyungc wuov. Yie gorngv nyei leiz se nyungc wuov. Liuz se yie laaic se dorh wuov I^saa^laa^en Mienh zoux gau ninh mbuo cuotv daaih bieqc wuov Kaa^naa^an Deic-Bung naaiv. Bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung naaiv zoux gau Mose ziouc aengx go daic mingh, ninh aengx ginv wuov Yo^su^waa, aengx ginv Yo^su^waa daaih aengx zoux wuov borng buoz mienh daaih nqa'haav liuz Yo^su^waa se aengx duqv bieqc nor Kaa^naa^an Deic-Bung lorqc. Nor Kaa^naa^an Deic-Bung heuc wuov Ye^li^ko Zingh wuov, se heuc Tin-Hungh gorngv heuc oix zuqc yie gorngv ndekc a'baav cuotv cou nyungc wuov se heuc heuc la'deix sai mienh caux wuov la'deix douc waac mienh oix zuqc mingh wuov nor Ye^li^ko Zingh mingh huing. Oix bieqc naaiv deic-bung zuqc mingh huing, huing yietc hnoi huing faan liuz, biomv sing jorng mbuo nzunc aqv, huing siec hnoi lorz biomv siec sing, siec hnoi biomv siec sing.